Popular cross-dresser Idris Okuneye, known as Bobrisky, has reportedly been arrested by the EFCC for currency mutilation. My correct correct people dem, informate wey dey reach us say senior man wey dem dey call am say Bobo Iserisiki has reportedly been arrested by the Economics and Financial Crimes Commission, EFCC, over currency mutilation. My correct correct people dem, no be small thing o. Ha! Some people say, ah, dem know the real reason why they arrest am. They just wan use this one cover body. While others say dem know say na Very Dark Man na him don push this thing so give Bobrisky. Na him don make torchlight don face Bobrisky, so na him don bring Bobrisky leg come outside. So Very Dark Man fans are jubilating, say yes, this thing happened courtesy of Very Dark Man. While others dey say, ah, make Very Dark Man fans dem go relax while they're jubilating. Say no be Very Dark Man na him run this one. Say na currency mutilation and all that. Well, others say, but this currency mutilation, everybody, you know, dey guilty of am. Many Nigerians dey guilty of am. You know, you go occasion, you spray money, just be like normal normal onto our Nigerian level. But you know, my correct correct people dem, never say never. The way wey this arrest dem dey even follow sef, the thing sef no dey even dey waka straight. E dey give some kind movement wey person no even understand. Una remember even the arrest of Very Dark Man, they carry am say na Tonto, na Tonto petition na im make they arrest am. While others dey say, ah, e be like say they just hide for Tonto petition, just wan teach am lesson as e come out, come dey drag the DIGs and the senators of the Federal Republic of Nigeria. My correct correct people dem, no be small thing o. This matter as e get as e be, e follow be as e get. Well, I don't know. I don't know wetin to talk, my correct correct people dem, because this is not the first time, you know, wey dem dey arrest person for this currency stuff. Una know say I been don even bring video from Ekelebe, you know, yesterday. I come dey tell una say, see wetin Ekelebe talk about this Bobrisky situation. Say na only when he do something wey dey criminal, na him they go fit arrest am. Say unless that, they no go fit arrest am. If na for cross-dressing, cross-dressing is not a crime in Nigeria. Say the only thing wey go fit make they arrest am na if another thing don shele, maybe don do another criminal act. All right, so my correct correct people dem, a video making rounds on the internet. So say, ah, Bobrisky go occasion, go dey spray money. So na that video now, na him make dem come say, oh, Bobo Iserisiki, you go occasion, you go spray money. All right, you gonna learn in the hard way. But others dey say, so they just dey all use this one, make they just carry, you know, show Bobrisky one or two. Because even Very Dark Man sef follow get fans wey dey for am. And e don show over and over again say e get fans. All right, so my correct correct people dem, even Very Dark Man himself say he no go rest because he mean dey ready to become a father for inside obodo Naija. Say people like Bobrisky, they fit spoil the country because say they no wan be father, they no wan get children. Say what go happen to him who is ready to become a father? Wetin go happen to am? Wetin go happen to his children? His children go come this world, come dey see people like Bobo Iserisiki. Well, my correct correct people dem, if person wan reason of how this world be and the wickedness wey dey shele for inside this obodo, ah, nobody go wan born o. But everybody just dey born with the hope say, ah, bad as e bad, they go train their children in the ways of the Lord, give them the right morals, teach them the right thing, and make them to grow up in a way that is holy and acceptable to God and the society. All right, so my correct correct people dem, no be small thing o, this matter. I say, how una dey see this matter? Una sure say na for that currency matter na im make dem arrest Bobrisky? What is your take, my correct correct people dem? Let me know. All right, so for now, make I read wetin Linda Ikeji write o. EFCC arrests Bobrisky and detains him in their Lagos command office. The Economic and Financial Crimes Commission have arrested Idris Okuneye, aka Bobrisky, confirming his arrest to Leap. The spokesperson of the commission, Dele Oyewale, said Bobrisky was arrested for currency mutilation and abuse of the naira. He is with us. We arrested him over currency mutilation and abuse of the naira. He is in our facility in Lagos State, Oyewale said. He added that Bobrisky will be charged to court soon. All right, so after Linda Ikeji, you know, and other blogs dem come out, you know, come write one or two about the whole ish. Na im people come dey react, dey talk one or two on top the whole matter. So right now we go go into fans reaction, go see wetin people dey talk put for this very mattress. This shows how strong willpower VDM has. He said it, he will bring problem to Bobrisky, and it is. The second said, this is actually just a distraction from the main arrest. Currency mutilation is a normal thing in Naija that doesn't carry heavy consequences. Then the third say, oh, it wasn't about VDM, so why are his fans celebrating? Next person say, smoke screen arrest to calm the tension. You all know that if Bob goes down, he will not want to go down alone, and his babes knows this. Next person say, na female cell or male cell im dey, 'cause I really want to know where he is kept. The second say, it's about to go down. Christmas came too early. Next person say, abeg, na male cell abi? Which of them go put shim? Then the second say, anything to get back at him. She, since there isn't enough evidence to arrest him, stroke she, for being gay. Nigeria, my country. Wahala dey talk say be like bicycle. Could it be that Very Dark Man don come out and he don come to collect a pound of im flesh? Hey, Bobrisky don go down. The next person, he say all of them, all the people wey dey fight am, say they gonna learn the hard way. Is Bobrisky learning the hard way for going down the road with Very Dark Man that said he has nothing to lose, and the most dangerous person to fight is someone that has nothing to lose? Hey, my correct, correct people dem. Na wow. It is well o. This very Bobrisky matter, Very Dark Man carry am for head, eh? He carry am for head like say tomorrow and next tomorrow no dey. And he has been very, very passionate about it. Some people say maybe na because of say he don go down that road and the road don destroy am, don do one or two things. That's why he no just want make people come out, come dey mislead people. My correct, correct people dem, wetin una think? Other people talk say na because of say Bobrisky challenge am, and Very Dark Man is so proud because im head don over too swell up, e no want make anybody dey challenge am again. Say na im dey pain am, say Bobrisky is fighting back. My correct, correct people dem, wetin una think about this very matter? This very matter, e get as e be o. This one na connect versus connect. Hey, no be small thing. Well, make we see how e go play out. Me, I dey here now to continue to dey give una all the latest ogbonge tori wey dey shele for this Obasanjo internet. All right, my correct, correct people dem. At this point, me like this say I wan sign out. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.